Istoričar Miloš Ković govorio je za produkciju Helmcast o odnosu takozvanog Zapada prema istoku, zbog čega politički Zapad ima viševekovnu tendenciju da se širi na istok i pokorava ga kako vojno, tako i ekonomski, čak i onda kada se, kao što je to bio slučaj posle Hladnog rata, obaveže da to neće biti slučaj. U osnovi je taj prezir zapadnjaka, koji pate od tog kompleksa superiornosti, jer oni veruju da je istorija na njihovoj strani, da je Bog na njihovoj strani, da su izabrani, da su oni agenci istorije. I oni uopšte ne misle da su dužni da drže reč, datu Indijancima. To su vam sva ta obećanja, ti pisani sporazumi, posle kojih plave bluze dolaze i sve pobiju. To su sporazumi sa Rusima, to su sporazumi sa nama. Neko misli čak i ne da Bože dođe do razgraničenja, da će to neko da poštuje. Pa su poštovali Briselski sporazum. Ne govorim sad o Albancima, govorim o onima koji imaju moć, da nateraju Albance da poštuju reč. Dakle, daju vam reč, gledaju vas u oči, lažu vas. Zato što ne misle da ste ravnopravno ljudsko biće. Imaju to osjećanje izabranosti, to je posebno izabrani narod. To je posebna starozavetna priča i tu ima dosta toga da se kaže. Imamo i mi kod sebe to, samo što je to zavetni narod, nije misionarski. Da, mi imamo tu priču o nebeskom. Jeste. Dakle, to su zanimljive teme, ali govorimo o tom jednom osjećanju superiornosti koje nosi prosječan Englez u komunikaciji, ne sa Srbinom, nego sa Nemcem, sa Francuzom. Srbi, Rusi, Sloveni. To je ukorenjeno u veri, ali tu imate i rasističke predrasude, imate i kulturasizam, imate mnogo toga. I kako on razmišlja? Joj, počinili smo genocid, pobili smo tolike narode. Uzmite recimo američki kontinent, ali nismo kažnjeni. Naprotiv, naselili smo, civilizovali sve to. Bog je to tako hteo. Bog je na našoj strani. To je problem sa njima, oni nisu kažnjeni, Nemci su kažnjavani. Po ovome kako se sada ponaša izgleda nedovoljno. Ali ovi, anglosaksonci, nikad nisu kažnjeni. Zapad nikada nije stradao, u ratovima su uvek bili na strani pobednika i nikada nisu kažnjeni za zlodela, zaključio je Ković.